Eye korwa korwa sitini sita. Okaratige bucha. Okairana ne echeki eyio okabeka naende bucha. Okagura oboremo obo gose nabo bwarenge bw'esoko. Ngochagete ebiasara nari baruete elifu nane yasaete ebinto bionsi. Elifu nane was a lot of money. Eh. Naende agakora ki? Amaate nanye maate. Akanyora abachokoro abaya batari bakoigwa amang'ana Batari aise, na kominyoka igo. batari kominyoka. Igo naki gekogera okorora ng'a abanto aba mbuya bare. Oyo bono nomogisangi, lakini iga are omwana ase ime. Bono iga akong'amereria, kakong'amereria tinkomotebi ng'a mbuya mono. Oyo bono tari ng'a mbogisangi bonde bware mono. Omwaka omwaka Inki otarike ng'o sarasini ine? Oh, iwe naye ore omonene ase are? Inche nomonene. Mwakatubia eh, mbuya mwakatubia Eh. sarasini na moja eh, sarasini na tatu eh, tarehe kumi na nane omotienyi Bweretire ang'e nase ore. Ata neretire egento ekio omogaka akorete. Igo bono ng'ora omonene ase more, ng'ora omonene. Ase oyo bono oyo ng'onye ndiria are korokwa erieta rikorokwa Nyangweso, anga nigo are 32. Bono oyo iga agwekinia, tagwekinia namwancheire ng'a Ekebande yaye titware emiaka totugete. Inche ndakore ki ekiagera togokora? Okorama gwoka iga. Agatoma Uganda. Oyo, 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 Ekero bakonia bara. ase eng'encho barande Bobe, isere iga. Okamorama ng'aki. Ogatama. Ndatebia bamura. Chigoro chiari. Omotang'ani kabisa January. iga ere kumi na nane egento eki anurigete bono oria amanye gontebia ng'a nsarasini ine Inki bono yaye ogokora? Baba natangete gocha Baba gaete Agachete sarasini na moja bate yokani yokabi oyo oyo kabi oyo omonene Onye korantebie omogano oyio boria ogocha korama Oginga. Ng'ai kwaramete Oginga? Siasa mwarenge? Siasa eri. Eh, ore omosae ogateba ng'a oyio no omonto bosa. Noroche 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 baba muna ngwane. Bono ekero to tokabasokigwa omonto otokonyete intwe nomonto okorokwa James Nyamwere. Nere otokonyete Mwarenge anga campaign? tobitorigwe ebiranya. Toroche rende igo kumbe omonto oyo nainyore. Ere engaki ya engaki ya KPU. Eh, tware gokora ebiareka. Na nabiara ebi mbiatekeire iga. Eh. No no no. Okobwati. Ogotwa. Tokaminyoka igotete Bono abagokominyoki na abe serikali kanu gose na aba KPU. Igo tari mogere aramete rende, mbora iga ekwarenge ase Rende omogere. tarenge omonene rende omonyene kore kore etuoni tori etuoni. Naende tomanyete ko gocharoka korama bwango. Tochi Ng'aki bwango gwa- tata ng'aki gwagekwanete? Agoteba. Gwakwanete ase omosangererekano? Mwaka toerese estory eyio buna yarenge. Toerese buna yarenge. Inee! Kumbe igo ngokwana amang'ana aya? Achire kisiti bionsi. Ase mwarwa mbuya mono, na intwe twaragokire. Oyo nomosancho, igo twarugotire engaki eyemo.